Chwng to Tipra Mothani jara jara MLA rok tini proshno mankha. Proshno ni uporo chwng supplementary bo swngkha, nuk nukhanai. Chini borok bagwi chwng kuno somoi kok saya kwrwi. Tini ADC village committee election ni kokno bo kasa rikha se. Rega sromik rok samung khlai bo rang manya, a kok bo sajak kha se. TET ebong STGT, fire service kwbangma doptoro chakri interview tlangma pore bo chakri sarokya, a kok rok bo sajak kha se. Ebong sorkarno chwng jothesto chapo tonnani bwkhagono tonglai. Kokborok Roman script bai proshno potro ebong uttor CBSE o swinani beparo bo chwng tini bharprapto education minister ni thani chwng koklam swngkha hai se. Mukhyamantri bo phai sokphaikha. Khana chwng tei waisa point no romwi nai, more than 5000 borok chhatro chhatri rok jara Kokborok twi porinai Roman script bai sini bong bobishyot tamnai. Chwng birodhi o tongwi chwng chap no rimano hai se. So chini pressure o government tamo khlai khlaiya, chwng bo abo nasingwi tongo hai se. So phiyaba chini samung chap rinani, chwng chap rinai. Final salo bo bo topic rokno twi kok tisina Bidhan Sabha o? Tabuk to tabuk bo chini thani kwbangma point tongkho, je ADC ni fund flow twi chwng kok sanai. Tarpore village committee ni election no tei by election rok no khlainani a kok rok bo chwng sanai. Tarpore tongo nini drinking water ni problem, load shedding ni problem, gramin sastho byabostha orthat chini kami amchaio sakham nainani je facilities rok abo teibo upgrade khaijakna kok no tisanai. Tarpore lama rok hamya a kok bo tisajaknai hai se. Kwbangma chini kok sanani point tongkho tabuk bo hai se. Agami 3 dino chwng utthapan khlainai. Tabuk to governor ni speech ni uporo se koklam choli tongo hai se. Ebong teibo koklam khlaina tongkho chini honorable members rok borok khlainai. Tei salnwi cholinai. Final day o ADC ni fund flow, ADC tabuk jora bwswk rang mankha, a somosto bishoyno kok swngnani bagwi short notice discussion bo kaisa phainai. Sir, Jarul basayo je Tiprasa rokni thaino tongmani rubber bwlwng tei nokthai rok. Aborok twi rok le khorang tisana da sir? Aboni bagwi bo chwng amendment rwkha. Ebong jokhon sthaniyo MLA Manob Debbarma kok sanai, specifically bo Jarul basayo ADC ni jaga rajyo sarkar without any concurrence dokhol khlaina nai tongma kok rok bo tisajaknai. Phiyaba abo ADC administration ni subject se. Haiphano chwng oro swngnai, ADC administration ni concurrence naharyawi central government eba state government borok khas land phan wngthung ba bekti land phan wngthung abo nahar manya. ADC prosason se strongly rajyo sarkar bai communicate ma khlai. Sir, VC election twi le no sung to tongnai. Tini ani boktita o ta VC election kok no swngkhai. Ebong teibo chini honorable members rok jokhon borok kok narak phuru a kok no chap rwnai chwng swngni. Sir, tini Bidhan Sabha no kok tisama nukha je CM ba sorkari doptoro kwbangma birodhi dolni MLA rok chithi swimani yagulo bo answer manjakya ba kaisa kainwi simi reply rw tei pura to rwjakya nokhe. O Bidhan Sabha ni bisingtwi a je chithi rokni answer rok to manwi mano. Naidi omo jebhabe sorkar choli tongo, chwng tamo ba chwng phunuknani muchungo jonogonno sabka saath sabka bikas mani abo thokai se kok sai tongo. MLA rok se uttor riya, birodhi dolo neta se uttor riya, Congress, CPM, Tipra Motha tin dolni MLA rokno uttor riya sorkar. Bo ki kubui da sabka saath sabka bikas? Chini swngmungni bisingtwi Tripura ni jonogon borok rok sichai phaithung politically. Aboni bagwi se chwng kok tisao hai. Borok se ses kok sanai democracy bai. Tini montri jodi borok samung tangya hwnkhe, bono tahaino agami din montri tonnai bai. Sudu chwng 26 jon birodhi ni MLA swngwi sorkar no baidhyo khaina kok ya bwle. Jonogon ni sichamung ni bisingtwi bo sorkar no chwng baidhyo ma khainai. Sir, Bidhan Sabha tini khoroksa montri no nukha kok khitar khitar mane abo threading rwma hai word use khlai mane abo rok ki Bidhan Sabha o abo juggo Mane a sajaknai word rok use khaijaknai hai jani wansuk. Jonogon nai tongo. Chwng MLA rok jemon chajakya, Tripura ni lokho lokho borok nai tongo. Nischoi bong bisingo bo chajakya kwbang borok phainai. Chajakya borok jokhon ek wngwi sorkar birudde vote rwphuru khe a sorkar kwrai thangnai. Sir, tribal welfare ni phaisingtwi je apni kaisa khorang tisamani, stipend ba tribal welfare through agi je porijagwi rijagwi tongmani, je porinai twrwng swrwng tongnai khe tabuk hai abo hai sep kwrwi hinwi je samani sir. Tei main exactly boktwi uansukmung sir. Na, abo to tribal welfare department ochol wngwi tongkha. Sir, sir. Ang kuno bekti bishesh no akromon khaina thangya. Rajyo tribal welfare minister wng thangkha Dosoroth Deb, Ogur Debbarma, Jitendra Chaudhury, Rao Kumar Reang, kwbangma bumung gwnang leader rok borok tribal welfare doptor chalogwi thangkha. Bok doptor chalok phuru chwng nugo, abo CPM ni wngmano, UJS ni government ni wngmano, kintu Tiprasarokni manthaino hai khlai sekmani chwng nukya hai se. Double engine ni sorkar Tiprasarok bagwi se teibo samung tangnani borok kok tongo. Kintu roster swbai sipkha, tribal welfare no borok kuno samung se nangjak liya hai se. Tribal welfare doptor tabuk abo Tiprasarokni naimwthang nainai doptor liya hai se. Just ekjon montri asugwi tongkha. So, either montri mohodoy opoman wngjagwi Tiprasarok bagwi kha nangwi podotyag khaina uchit. Je ani jehetu kok nangya, ang oro tahaino montri tongnai ba. Othoba bono montri sei ri mano hai. Bo onyo doptor montri wngmano, PWD tongo, health tongo, mukhyamantri thani kwbangma doptor tongo. Bo sai mano ano upojati kalyan montri sewi nwng ano onyo montri rwdi. Bo ekta kichu khaina dorkar. Chwng phatar twi jeba bo nugwi tongo. Montri Bikash Debbarma tribal welfare doptor no kok phwnangwi chalok maya abo nugwi tongo chwng hai.